Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat untuk kita semua. Pada kesempatan kali ini saya ingin berbagi informasi kepada kalian salah satu obat tradisional untuk menyembuhkan penyakit batu. Salah satunya itu batu kering. Oke, untuk lebih jelasnya tonton video ini sampai habis supaya kalian tidak gagal paham. Oke, untuk bahan-bahan yang harus kalian sediakan yaitu kalian cuma perlu menyediakan bahan yang ada di dapur kalian. Nah, di sini saya sudah menyediakannya yaitu bawang putih. Bawang putih ini cukup 1 siung ya kawan-kawan. Dan yang kedua yaitu bawang merah. Bawang merah juga 1 siung kalian pakai. Karena di dalam bawang merah dan bawang putih ini mempunyai zat antibakteri sehingga sangat ampuh menyembuhkan batu kalian. Jadi cara pemanfaatannya sangat sederhana. Kalian kupas terlebih dahulu dua bahan ini dan lalu kalian bersihkan dengan air putih. Nah, baru kalian makan secara mentah gitu. Kalian makan lalu kalian telan. Lakukan ini beberapa kali, insya Allah batu kering kalian akan sembuh. Ini bukan ramuan abal-abal ya kawan-kawan. Ini emang sangat efektif untuk menyembuhkan batu, terutama batu kering. Semoga video ini bisa membantu kawan-kawan semua dalam mengatasi batu. Oke, sekian informasi pada hari ini, semoga ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat untuk kita semua.